Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 31, parti 3. Un muhé virtuoso, un bon esposa, un bon muhé. E kalidatnan di un bon esposa, e muhé virtuoso ta ku no ta nan. E tin sabiduria, e sa kon traha, E tin moral i étika di trabou i étika di kas, étika den su andar na haltu. E ta kouteloso ku étika di trabou, étika di kas, étika den amistat. E ta kouteloso ku lokual ku e ta papia, lokual ku e ta pensa, e ta wak bon kon pa formul'é promé ku e saka e palabranan fo'i su boka. E ta ijverig, un trahadó. E ta praktiká bon manera, bon manera di pensa, strategia den negoshi, den famia, den tur kos ku e ta hasi. E ta welsprekend, por papia bon i por solushoná konfliktonan di komunikashon. E por tira spich bon i e ta amabel, generoso i e ta prediká ku honor. E ta kompasivo, miserikordioso, loyal. E ta preokupá ku pobernan, e ta íntegro, su sí ta su sí i su nò ta su nò. E ta biba den fortalesa i sabiduria, e ta un muhé fuerte, no fuerte di forsa brutu, pero fuerte di karakter den sentido ku su sí ta su sí, su nò ta su nò i loke e bisa i ta para responsabel p'e, e ta hasi tambe. I tur su ser, su fortalesa i sabiduria ta ankrá den Dios. Den e temor i e rèspèt pa Dios. E ta un muhé di gran balor, mas balioso ku piedra presioso, pèrla òf koral. P'esei ora bo haña e tipo di muhénan asina, bo tin di honr'é i no lag'é bai. Grèp'é i forma un hogar kuné. E virtutnan aki ta bon pa un kas di famia. Pa bo forma un hogar, un komunidat chikitu di hende, ta bon pa bo tin un muhé virtuoso na bo lado. Den versíkulo 11 i 12 e proverbio aki ta siña Kon e relashon mester ta entre e hòmber i un muhé asina? E ta sigui bisa ku e esposo tin pleno konfiansa den un muhé asina. E lo pasa bon, e lo pasa dushi. E ta hasi loke ta kumbiní su esposo. Tres kos e versíkulo aki ta siña nos. Unu, konfiansa. Dos, pasa dushi i bon. Tres, hasi loke ta kumbiní e hòmber. Konfiansa ta algu grandi pa ku seguridat di bo hogar i integridat. No tin yaluzí, no tin duda, no tin deskonfiansa, pero pleno konfiansa. Den e siguiente parti lo mi splika Kiko ta e pleno konfiansa ku e hòmber tin den e muhé? Disfrutá di e hornada!